jese bam se dunya saruma Sibida gane dokubato Ara jese na je wana din khalla fase Ebaga kawa jemman Hajere twele nga wopero baka Twena jese bam se dunya saruma Sibida gane dokubato Ara jese na je wana din khalla fase Ebaga kawa jemman Hajere twele nga wopero baka Setuwa se tata wonda de badi khalaje Elona da bona wotata wonsema Jitwale shapa Ibinyagata tale monsena Jajunya jasagafuna Hajewate ubona mehawu Setuwa se tata wonda de badi khalaje Elona da bona wotata wonsema Jitwale tonoga Ibinyagata tale monsena Jajunya jasagafuna Hajewate ubona mehawu Mosakwa ngagelipine Anna hagibine ngata Anna hagibine Mosakwa ngagelipine Anna hagibine ngata Anna hagibine Banna gibine maka Anna hagibine ngata Anna gibine maka Anna hagibine ngata Anna hagibine maka Twena jese bam se dunya saruma Sibida gane dokubato Ara jese na je wana din khalla fase Ebaga kawa jemman Hajere twele nga wopero baka Twena jese bam se dunya saruma Sibida gane dokubato Ara jese na je wana din khalla fase Ebaga kawa jemman Hajere twele nga wopero baka Situnya sarima mpagani Tupela mwana ge khutlela motseng Nka ntwa kena o etsa mothamo O ibella hodimo Ke bona le fere ka tsietsi ya baby Lona le sene mano a dipapa Lona ka tshwere tsing yana thabeng Leso ko bana fela le sa tsibi Go go maha se tsira le tsuro Le mtula ka le batla tajani Le mtula ka le batla tajani Ke batla mosuga di fira ka mogana tebo Fera ke mmata ho ena mogana mantsha Go me kwa tia ga bojane Motho a phomolo mmakwetseng ha eba ke nnete o hodile kapa ho retse masawana ntata re kena ke tsebe ke tswa go supa ka monana leqheku kapa wa foma ke tsebe ha sa ro pata ngwana mo thona ka mogare fika nna ke mmone ngwana mo thona kwana ntseba go ke ntate baby ke mma baby imba ha ka wala bua jang le jang ba tshana ba swa go go mpagani ba tswa mela mimi tinya ba la ulei ha le nna mogana pa ku Janto maballo ka liringa yetsa terenka le ka magoto a mahlano ke itse mafoma ga setwa ga tlanyatse ba tshangana ke nyatsa re ngwe ka mmedi ga e potong ntate mogolo tšhaena maputsing ga ke na go galela maqheku dikwete o ntse ba ganta dikwete ko leteanong la ke tsaya ka ditshenyelo batho a dikoko mpagane ke kentse melona gauta ke thabara bofebe empa ke na boka maqheku nna ke tseba tlhakatlhaka ke tswa di modimo ya ka nkwatela Ki batla kga ba tsa bofuba mmantswaki wena a tlo mo imela mala gaua tjena o tla le mo le Ntate baby we lo tolo kae le ka bogoto le tlhaisa ka le bona a ngwana ka le tsa gobe utlwa gwatla ha se bitswe ha se ambe bana ba ha mojela ha di tono re ga di go mpagane ha se fela le ra ha yupi idibane di rau ba shakana ba metsemeng bana ba tsara fobostani na ya kitata ngwana mmamole bweng ke bela gano go burinta maila odimo so la ke ntwa ke ta tsara bogokgo ke na matsego mo ja metalana ke ba ke fita ke ke dumaisa batho ke go dumela tsamagana ntwa mohaua ha masi ga te ke ta gata ke wa tlola botia bo iki ke ba ke ke la tlempa ya tsomogana paku ga te ntwa tsa nyetsa mo ferefere ke tampota merona ka ofela ha re theketseng e fitla le bana ke kutwa ke tshaba mahala ha dikwi ka lola tsoga makauko ke batla motho ka ke tseo motho a dikoro mpagane baby ke mohlankana ntoto ya tshepe bogolo ba nne ba shakana ti ke ntse ke tseba letshwegetsa mahonoto a lena thuso mona teng ntse ke re modimo mpo o ntshwagele ke setetse mosadi yaka ka ke tana ba tlola mogana paku ke na ke re motlhomong ke tla ke tseba o setela gatenyana ke ntse ke iphoka ke ba ke re ke tlela ka tsedibeseng ya letsong
kgatheng mogatiwa wa ka o sa founetse wa swara sa ka go bankate ya go bampona ke etsa diphoso ke ga batla nthunya ba go bankgalema go ba ka gaitsile ya bona mehlaena le mehlaena ba go kgale bankgalema kgetsanana o fitlha mo ba kgathetseng ke nna peipi o fitlha mo ba kgathetseng ke nna peipi fitlha bo mogatiwa ka e batsa se hantle empa tsa se dikgobo ditsilo ya tlhange masoleng le ba go tikilwana ba nkwamanya ba go gonna ke tiise lenyalo lapa le tseba go tia go ba memmantswa ke ya metlha o ditialla mosadi ya ka o lla ka metlha o gana go thola o go wa ka monna go ba lelapeng wa ka monna go ba lelapeng o bua sena ka pelo e bohloko a bile a sekile meokgo o go ntate mo go tiki upaneng botsetseng tatang eo go bona hantle ga tsaya lemala o na ile batlang kwading e seko ka ga ntlo ena le podi moguti a ga ba sa ke mo kene ganong ke moguti ke janganyeng le leba mogao ke šao mogetsana ena wa ibona go bona ente o sweta e fentsatsing lena e tsareng phidisa mabotsela legato la ka le ente le modima ditekatso ke mamphedi wa ka bophelo wa gana ke dijetse mamphedi wa ka bophelo wa gana ke dijetse ya tla ntina ntho ena motho ena ke sitano o šepe ka legapo la mpa ka ga botsa ga ke tse bohloko o ga ke mamelele mathata a gae ena phatetse bodutu ga di gate o bua tsena kene ke tlamenyempetsi a bile a fogeletse gatenyana o ntse a tshea ebile o tšhaena mama ka legafing o ga le mola ke le metse mohlomong ke tlane ke dile lapeng ke makereng wena legato la ka dintate pepi wa bokogo dima dithuta ga se ke dikogo mphagane mokgwa ke sefebe se nkgang tutuma tsena kona ke tlo thua ke poya masakana ka o fela mantswa ke wa tlhang ya masoleng ga wa tshwaga diposo o tshwere pila ke batla o botse dibetlha wa thaba lefifi ke batla o moetsa gore ga e ka tla di a tapana go bona magudu e mona wa bosota mošakana wa ka hamo fela ke bona ka go tla kena ka moya namana masapo le dimobung nna ke makala gantse ba go batla diapudi ya bobete ke bona ga o kgarana madi a dibatha belo kwa mamatšhabeng ye o se thotselang mantswaki ga o bona ga o tšheke ka bona Santa bola mangwa fa go sena a sotle fela se a bothuta se thewa ka digogong a se tla se go ba tjena se tla se nkie mokaga wa tlolo Santa bola mangwa fa go sena a sotle fela se a bothuta se thewa ka mpagane a se tla se go ba tjena se tla se nkie mokaga wa tlolo Santa bola mangwa fa go sena a sotle fela se a bothuta se thewa ka digogong a se tla se go ba tjena se tla se nkie mokaga wa makwala a se tla se go ba tjena makwala se tla se nkie mokaga wa tlolo a se tla se go ba tjena baby o tlilo le ja makwala a se tla se go ba tjena makwala se tla se nkie mokaga wa tlolo a se tla se go ba tjena baby o tlilo le ja makwala a se tla se go ba tjena makwala se tla se nkie mokaga wa tlolo a se tla se go ba tjena baby o tlilo le ja ke ba ya hlompha Bamisa, baletsa saluti batho bamba. ke ba ya hlompha Bamisa, baletsa saluti batho bamba. ba ntse ba re dumelang Bamisa, baletsa saluti batho bamba. ba ntse ba re dumelang Bamisa, baletsa saluti batho bamba. ke ba ya hlompha Bamisa, baletsa saluti batho bamba. ke ba ya hlompha Bamisa, baletsa saluti batho bamba. ba ntse ba re dumelang Bamisa, baletsa saluti batho bamba. ba ntse ba re dumelang Bamisa, baletsa saluti batho bamba. jana o tla le moaleiti
diphosong bašakana bana ba o kenga tetete ba o agela ka ga kgaomagomo a tuka ke tla re setsa ka pina o fitlheletse re tlwaela ke tolopoka fitlheletse le ntlhompha a e leng magakentle le ntse ba gantle goga ke na sa se ke tlhoka kapago ntate Baby wa Dikgogo Mphagane ga ke na noditsa ke tla bethua mantswe a ke a tlhale masoleng ke tla o busa ka gape pele o fitlheletse o tlwaela goba o ganala ke o batletse ga dikgetsi wa lekola o gana o fola Mphagane ke motlhoa bua go batho e tsakiso ka tika tlhake masoleng ga se Dikgogo Mphagane gore di ganwa ke mogana phamola di ganwa ke setlhangwana ka mathai ke ke ba ka sia maselo a ga dikeng ga e tira tselana tjoloba mošakana a mosatlha ba tau mokore ya dimatongwane somakisa difangena ke monna wa ka ribana ke batla bua tsa mogana teru nke ke ba ka sia ngwana ka mafutha ganyaganyempa ka thaba mogele ke emelela banna ba ka ribana empa ke ne ke batla lule tlhokometse ga le togopang ya masetla dibiti ke togopa sentina mogalesuku ke go ile mafama ga ise ke nyonya magaisa ke nyonya bana tima ka ribana ke bua ka nna ka setenya ka obane ke regata jolo ka le nna ke ithata empa ga bonne kwa tadi a foma ke bana kwana bašakana ba teng ba tlela ene le monsena Mphagane ditepileng domo bothata ba dihatitse botsiwa ke modimo ntweleng ka kowa Baby ke ntwa ke magaba ka kena ntshwasitse bašakana ke a itukolola ke a tsamaya modimo hanetse mme a go ngapegela thapo le ene monansile mmamolebeng o itselo ga ka ba bathata jwang le jwang ke sebe ka dia molala ke sebe ka batlola ke bašanyana ke sale mona ke ntse ke lwana o go batla go kwa go mpetana godimo go go ntate Baby ke hlasitse mmamolebeng ke mo batile ka pelo le maikutlo ene nna ke ngwana bašanyana ke ngwana ntate ke wa mošanyana ga le ntsebe ke amanye matata ke a lwana nka gotsa ga berekano le laukwa ntate wa tumela ke diphaka motho wa Dikgogo Mphagane Baby mohlankana ntore bohloko ke gotsa mehaso ya mepelaka mohlankana wa digamboiki ga ke re ke la Baby o gala ke binela o gala ke dibelela lekgutlhwana bana ke bana ba ntletse matsogo ba se banana le go ba ka mpolaya le ga le ka bana mpolaya dikgathana ntho ke batlang le tsebe e nngwe mina ke tshepe bana ba ka le keke bela o thola legale le baka le nketsang ke bua jala le leng ke tlamile ke di moseo wa lona o isa go batang ke tloga se Dikgogo Mphagane kwana ke ile ge ntwa ka mahetla ke ngwana ntwa kgaredi ya kgaitsila moleboeng ga e duma thapelwa ke a fogafoga bahlankana timba dipalami ke ne ke batla le nkutlwe ganta dikwata motho a se ka ba go nkutlweletse ga ke bitsa thapelwa so bane ke phamesitse matsogo lebaka koba ke ngwana mogoma ke gwetse go asagi lefatsheng gana tsatsi le monatibela ka tsatsi ya dihele tsatsi le go ntšhabela ke le masego kwading motlhankwana ka tsatsi lela e ne re 5 kgweding ya bolebane 2014 ga letsatsi le tla bophirima la dikela botšhabela ke batla ke šwa ngwana mmamoleboeng ke šwela go gatela borotlo tsa batho beng ba tsona ba digagakile ba dikurumakile ba ditlhaletseng le sekono nna ka go phapa ke a fitlhang ka go senya magato wa batho ke ne ntse ke re tla le tshwarela dikwata empa ke a le bona tlhoa diata le okosetse e sa la duma ga e se Dikgogo Mphagane le ntse le go katoa le sa tsebe mmala e mmala wa mo boko jwa ditlhaba ya nka mmala ya go tlisa ka matlhong ya go tla ya go kenya ka mahafing ya gaba ka gona go duma lefatshe ya nyolosa kgotlho ya tsokalepa e eme duma lefika lepaele le tshole letlhaba le le fuelela ke la ntwa ntate Baby wa Dikgogo Mphagane ke gotlanyaneng ke leba morago gata ke a šwa ke ntse ke phela ga itsela moleboeng isapata ga batsheetsi ba ka ba mfaunetse ka pere tsa bohloko ba go go nna mogena paku ga e le mona ke purire a tsentsa madimo a magolo bo ga bašabane ke ba tsetse ka sete monate ke ba ke reng go tsena sapata ga tsena tsaka ke batla nna ke ntse ke di ukwa empa re bua ka nako e kgong wata tsena se di nkile mmetšhe ga ke na le šana ke bua nnete ke ba šaka mme le ntate le ga e tsira ka bašwire ga e le fela ke ntse ke phela ntwena ke ba lala legale ke tletse boipheto tsa ga e tsira mo lebeng nna ke a tsola ke re ntoleleng ke batla re buetse ya stc matsipo a ka taung te ga e fega ya lefudi ya peipi ke buetse mentleno a le ponesa ke
bua ka phenti ya basadi ba tirene menta o phokela le unkga phonyonyo le betsa ngwana nyetse ka tangene mmoko yena ga o ntshwagela diposo ba se re turopo mo kwa dinkukwa ke nyonya o tshwana le puso e fetileng yena Chemuso o ntshutile wa motho eo e ke tsofana o mmolela ka lebitso ga ke le pate ka setang yaka ga ke mo sheba gore ke mmolae ke tswa ke mo kgaolela ledimo ga a twe monafatlha o se kanko ke ena kgale Arianda de baby way. Soloa. Aria hae. Soloa madari pogo. Soloa amata le. Arianda de baby way. Soloa. Aria hae. Soloa madari pogo. Soloa amata le. Tululena. Tululena. Mole guadire le tanze o kannawa. Somola kasa ba tsela ba dizerkeledi ba ngoma la ngutla bothokong ana mamole weng mbagane futumala ke lwana o hana mo ka fotwa nyameng tere mari mabi isa go dira tlo zwa le fatsi le ntse le mata ka mogape ipi le sona le dintja di gungwe le go tsamfela le sa bolaya go tsoma hwantja so feta molao go re khute bola ile ha ke na ke thuntsa ke di khaming ke ba ke tsile Akina ke thuntsa ke dikgaming ka ba ke shwele ke meromo be ngwana mmamole bweng mmero ka fetwa paula go ba go etsa mogana moshwashwe mase o hatorana matshwaboleng ba go go fela go sana motho a se ka ba itshwara ba se ba pegaisa ka huloua ba se ba pegaisa ka huloua bana ya tuka mphagane ya mo di hele mollo ka ga ba ka ona o di mele fatsi ba ma di pelo bana mo batho ba ma di pelo ka hoja ba tla timela aba utlwa le mala hope ipi kata wana bana mosadi o dimetse monna ba wata ka dibeta go go mphagane ba phunya mmele masoba ba sile mo ba ba ikatile mbala magatsa dikwata nna ke gale ke boletse go ga le nnete ya sala ha le dibitlankaya magala ha se le montsana le montsa 40 tsang maga singa thatwa ba shanyana isinga thatwa ba shanyana la re ka bala bua jwang le jwang ke ke ba ka tlhobola go ba re tlama nka e tshwana ha se go go mphagane
tadime se sone ngwetele Rekapeta ya tuka amisa masolo na banna Amisa mato lete moga o le tadime se sone ngwetele Rekapeta ya tuka hero ya ka ya utwa bo soko jele felle la judia Wana ufasite magawa katile nzaka hero ya ka ya utwa bo soko jele felle la judia Wana ufasite magawa katile nzaka ipije thabela bobe Ake wate khosoli aka nyaja nyofantwa Ake wate khoso ketabela autsuli jwalo ipije thabela bobe Ake wate khosoli aka nyaja nyofantwa Ake wate khoso ketabela autsuli jwalo kwale nzelege le thabela maria gota Kale bona le tabela tudosi magaswa ale nzeli tetsalege Oya monna ya ipea oya monna e aipeyana Mashanu dipata saka kere kumele oge banna Etama kira seyaki kwale nzelege le thabela maria gota Kale bona le tabela tudosi magaswa ale nzeli tetsalege Oya monna ya ipea oya monna e aipeyana Mashanu dipata saka kere kumele oge banna Etama kira seyaki ntate peipuat gogo mphagane ngekana foma go feta tshintshi ke tletse ke le feta ka mohlabaneng motho wa motsebayang kao fela eba ke re tshola ka mathaki a tsamaya ene e bentse semegego yaka ya go patsamase ya tshintshi le yona empe e tšhiele mehato ya forešene tseleng ke feta o tsebele ka kobong ke bentse dikwetlile selepe sa kapa sa dikogo mphagane ke mokgona ke reng go lena bašanyana ga se dikogo mphagane ga sankapo ya phetwang nyopa ntate pepe ke tlhaitse madi ke go jetse sebayang gape ebile kgetlonana ke sa supa motho batlhankana ke ntse ke le bona letletsenkane a dikgomong ke batla motlhankana kgopa fueng sa gae ke batla moikutwa pelo a kene a tame mokuboge ba tona itlho ga ba bona ke ntweng getsa ka dikubo nna dikubo ke itšhaile ka letlama nka lešhela le lefuberu le kukwang go bašhankana ba letseka ga e soma ga lesuku le mašano le ntse le pota letlamarena ke la sagile nnete nkwetenana ke mošhankana weso ke itse o buile metsesimo ko stae pega ga e tshaba o itshware ka sekopong ga e le nna mogena paku ke monoko o kgamang ka telafoba mo lebeng ke exhibiti magaotong ke ditlwaetse le o tshwara ka nogo inko e kwentse mašala motlhatsatsile a kgoto mme a ntshwareng ka bona a seka meokgo o no ntse o tsamaya bolao ke pelo mma mo lebeng go tswana ngwana a tshwanang le pepi wa tlase bonolo e banna mathiba nkwetile pinang ka thata bašana ba ya sotlhe ba nna le gane ka mpagane tsekwa atshop ya go thuka ka mo mmantswa ke o fa mmao ntate madiba koša o ikgantse ka koba letlama ka egitla ka ditseantshwanelannkane ya tala mmele ka go fela phaka sa tia ka pola thaetwa ke na le kgage ya sethunya monwaneng wa bosupa ya tlhotlhona ka nagana motlhola ngwana mosadi ye mong a nagane a tlane basadi timba ka tau nna ke utlwa ke legata ke bona le kganna bagi ke le tlabetse modidi etsane le ntse le ge ke pogolue ka banya tšhere udetsitse digota tsa ka taundubi tsa mogale ke tšhobana mmantswa ke tšhere buda sekipalatala o thapisa satane ge ne ge tatse baneng go mosusu ja matshwatlo rona batho timba ka taung ke a bona le difetotse di thutsela tlhwang ka o fela dikatana le sea seota se sale se ka tika molekwa wa o ithaba ka mafu a bona ba batho wa ithaba ka ona go setse a tseka tlhogo tsa bona o di tseka gampi beteng o di tseka gampi beteng lona basadi ba ka taung ke a bona le tlhomwile ke mafu a banna ba lona ba lona ba bolawang ka seglo budang bana le budang maseao ba ya dumakiri a tswana tadi e tanga mona e a tshabea sefapa se theoa kwana ga mothimelle a butia dipositi a butia mokwatle bua ka monga lebitso mantsidi wa eso a tshwaro a ruya seleng ga e sale kiri a beta fela ke tapakanya wa tšha nnete o betile o betane le banna ga a betana le basadi gona teng tsepenage tibing ke motlhankanta le leng le ga sepapo le mathane le matshware ka tiba ka letsogo a sia ngwana mosadi e montadi mo go tetse mo futsitse mo tšhisitse dinoka motlanye go
setumetša ke seo lona basadi dimmakogo ditaraje mona le hotlile komatsi le bitsitse tshone ka mogathaba basopanghotsane le sekebelage le loueo ga ke tsebe le motsekisa moganapa kudiampala ka gaitšadi ya molebweno bogo ya go satalatsa ka molala ya gana ka yena wa tseba e bolawa dinaka ya dinka ya digwala ka phatsa ya re katse ke nna legala e senyetšwa e bolawa ke basadi le ka iathallalagitsetsa manyofonyofo mogopi wa kwara ka sethunya theba ke tsolo tswana lenyagela ba mootla ba mo kgaolela dilemo ka sethunya ga ya kokotolola e kgaotse ya ithutla kodi ya malla ya ithutlela paka mokgotlana ke ntse ke gwa ka masegu a gatswa mose madi a peipi a setse moo ka tlankopeleng kebine ba ka tlholwa ke gopela ka ga lekgotla la digatsaka mphagane ga e le kena ba e bitsa theue ga bokwagwa dikekebe tsa batla kena legale dinyane la lebatama le letsho matlho a makguberu kwete pukuma o sotla dinyamatsana nka tlholwa nka goba ga e kwatwa bašanyana nka mathaka itatlela matsabeng pelo ya sona e dutse le mohekeheke ga nla ruma ya ketitsa thaba putswa mmano wa tepama wa gutla wa hwereana sebakeng magitapagapagitelela sa pharumadike mokgwatheng mmagogopane qhekule selotagagateng gateng latlho mmekgagatlabanya titibana ya pupusela ya nyokotla kgatala kiriti ka wa katabana mokgwatheng tsa gutla dintšhebile diapamabitla mme ya kgwawa ya sana ke thotse matlhong go nna wa tsukunya didiba diaše o ile boapaga makote ya tešalla ya tala lekese twala katla ya gobe ya twatla kwelele go gobeile go falo ututheng ka sa tswa ga mpeta tsa letabetana mofatong leguma lekwakwa ka phathela ka tswana mogana paku badimo ba ka titinyaga mabitleng le ngata ga e gobe e sa ditupa sa bathelekita ga molapa o tsitsa banna gala le benya le fetlama ga se dikatana bako ba bana ba batho lempotsang dihašhašile Ere batamala mullo be ipija chesa Nne ke tuka malakabe ke ke Amoyele swanke bana Ere batamala mullo be ipija chesa Nne ke tuka malakabe ke Amoyele swanke bana Yemetu jana kwadi halelwana Yemeto jana kwadi halelwana jalwana bana Kaiso swaga mashala Yemetu jana kwadi halelwana Yemeto jana kwadi halelwana jalwana bana Kaiso swaga mashala Kaite mirumo Jase ntrose na bana Kaise mesiya ditu Kaite mirumo Jase ntrose na bana Kaise mesiya ditu Kaite misiya ditu Jase ntrose na bana Kaise mesiya ditu Kaite misiya ditu Jase ntrose na bana Kaise mesiya ditu Ere batamala mullo be ipija chesa Nne ke tuka malakabe ke Amoyele swanke bana Ere batamala mullo be ipija chesa Nne ke tuka malakabe ke Amoyele swanke bana Yemetu jana kwadi halelwana Yemeto jana kwadi halelwana jalwana bana Kaiso swaga mashala Yemetu jana kwadi halelwana Yemeto jana kwadi halelwana jalwana bana Kaiso swaga mashala Kaite mirumo Jase ntrose na bana Kaise mesiya ditu Kaite mirumo Jase ntrose na bana Kaise mesiya ditu Kaite utsaga bekala Jase ntrose na bana Kaise mesiya ditu Kaite misiya ditu Jase ntrose na bana Kaise mesiya ditu sebono sa ntša mosatau sebono sa thabuga pegeng ye tshweu bolomo thana tsa ntša kobeng ye kguberu ke tswa kobong tsa lona diholateng magare siko ke taedula e bodile nkga le batla ke etsa jwang mogana paku ga e tla ba batho ke a lwana
Lady Elizabeth ke mohulwana ga botho ka poso tata di ngwane so ba sekwa ya botho ba ntira nka be ke ga batho ba so ba ilo bo ka kisa bele ba gwa ke ba jinna ba ka njabetsa ke sa go tata bentsa di hore ke le ba mohale ha tingale le me gwandi ga o ma joru mahane sikuela ya metso ke mambanna no ngoro nna ke ngwana ka thabang ke batla o gwetse mojwai o gwetse maromao wa tola le batshwaboleng o nkgalemelena ha ntse be ro ntseba o kwantsa bereisa ka go ke tsamaya le mosadi ya hae o go ke tsamaya ke nna ke tsamaya di basadi ba di hole e se ka ha go tsekelela para hae ha ntsa bereisa ka go mosadi ya hae o sa mo je sa borutu ya ba ntsa fafa ka le bitso la swaisi nna le bitso la ka se di hapatsa pere le mo gwetse tabu kwa ke be a dinokeng ke kgwetse ka la hafing le mo gwetse tabu go ke kgwetse ka la hafing ke sa khutela tabeng tsa hae so tsa haporile ka tadi be ga nna le fula magawera le ang khotsa fatsa magwaro patue jwa banna magwaro patue jwa banna le bitlela hae le jwa le bo bunna ke a di bona e sitalo ya na thaponna ke a bona ya gora o seng magapoka di la ka tswa ba biteng a poka pojalo la di hora ting e be se bolai di hora tse masawana utot mafama ga nyama tsileng na ke tsa bana o thwana ke ba koloti ana ke ba kolota nga ba ke tseba wana o tseba go mogana moketa go dana ke monna o masenati wala khalong ha khulani a wata malapa tama ka di mumutsi ke tsibile go mogana mogiti bachana ba swat go go mphagani motlan ke ba go na di fita ke motlano re gangwanda le peipi tsia sa khabola ile ga bosibu le go dana ke mogana ntwaisi go twa se gola mogele ke bua ka bona ga itsila Elizabeth ke le thoma la rona ba Lesotho o ntse go na ke mme motswadi wa ka a tisa pelo ke sa ke re moholo a ke fita se go go mphagani ke fita se ra ba ke fuela bana ba so wa tsunami ke sa ka hoya o tla ke mo go tsana ka ga la peresu ke fumana mme a tsora mo semeng go ba tswa thaba la pelei a di rata la peresu le nyaka le tsia o di mo tlase di tabile o le monati tsara na ha tswaga a ke go ba ra sura peng ke ka go ba go mabitleng ke manna ke batla bua re ndata le badimong ke re ndata o ndata tse modimo le fatse na o bona le fatse ke a sutlea metara matsatsi ke ditse ke ipotsa go bona ka bo bona bolo ke bona o dimela fatse mele ntate batswadi ba ka le ntadime le tseba o nsile le fatse ke a sutlea go pinga ikupa ya magung buetwe ga nkgakile a ke reng ifita ga sebolo lo pira sebe ke tsa ke go lotla ne mpata ke hodimo ke lo bana go ina ledi bo mpatara tsane ka mpoma kurube a ke re tsireng ke a kwenia nna mongare bitsa peipi ke re tsatsi futsa ke ngwana mmamole weng a le tsuga kgwedi ya fifing motlang e tubekang ke batla ke bona ka badimong ke batla go bona ga itsela a ikaneng motlhankana wa suri hashi lo ya gore mongwana poso yaya nka ba ke ngwana hashi ngolo a gutle o bana fuda a siame tsianya matsana o siame di gona go tsena ba di ga uma tsoru o siame rena mogana mabitla da rona ke ngwana se tsogobo makosina ke ga itsela a ikaneng ke bua lona moholo na di hashi a go tisa period ka motho moholo a borutseng a tseba go batla lo ngwala kana go nngwe o tla re tla ka teo makauteng mona yo re hetso tla ba ga bona hantle ba fukana ke le temperaka mo changana to a iskopo wa kuti mekala metsong di fura di hesha la ntshwara hantle se di a se go sitse ke se tseri ke ka dire fukire le skala mo kwenya imba bitala tla ma ha mo jena makauteng ngaronza ba fukita nda ntshware di poso ke metsa tira tsa ba furi fitse o bana sala jamme ke waka se bile ke fangwana ke bana ba masia le ba jana ba se ba o bina di podcast tsana ba ntimane ba nna timama hana puso ke ba tla nkgale mella George mo jana to wa dipileng a di tlang hatsa bo ma bugishi George ke bona ka wa forma o tsona le sona se khutla sana seno ye ka ngao yo kwalla ka to sing dizo ka nketsa ngotile mo jana to ne pulo mmelomo that's learning o tla go ya o tla mo ikhabetse la tla ntira ba shangana timari pileng bua ka nna mafoma gati la tla ntira ba shangana timari pileng ndere sa tsene nyungwe ke kuma sa ge ke mo mele kuma
o kogota kgangkgolo ko wanya letlama ebetse china ke motshabi ga ke motshabi mogena ke tšhudo ke batlantswetsetse magokolo mošhangana toa bolomfanteng ke batsonantso di bua lefunda sekipa ke ditibile ka ofela o mogolo o mantswa ke iseng go nna peipi nna ke gana ke boletse Bopero wa ke bopela ngabunta bisinda tepe Bopero wa ke bopela ngabunta bisona abuye site wela kepera welo ka khwane Bopero wa ke bopela ngabunta bisinda tepe Bopero wa ke bopela ngabunta bisona abuye site wela kepera welo ka khwane Kepera welo ka khwane idanyema Ozana da bebe la sokola ke fella kai auna tabana le sole le jerani kano Kepera welo ka khwane idanyema Ozana da bebe la sokola ke fella kai auna tabana le sole le jerani Atuli sitile kelona Ojana khasitile kelona Ojana khalelia Peitia solema Atuli sitile kelona Ojana khasitile kelona Ojana khalelia Peitia solema Fela li sitile kelona Ojana khasitile kelona Ojana khalelia Peitia solema Bopero wa ke bopela ngabunta bisenda tepe Bopero wa ke bopela ngabunta bisona abuye site wela kepera welo ka khwane Bopero wa ke bopela ngabunta bisenda tepe Bopero wa ke bopela ngabunta bisona abuye site wela kepera welo ka khwane Bopero ba tata ngwana somatiba motlhankana wa re gangwetile ke ipotsa ka matlhangwana mmamolebeng go gona ke tlapela ka tata o fitlhelelaneng empa o di a thaipi mpintšaka o di a thaipi mogena twaisi ke batla bašana ba sekolo mmogele ba o sale mogau fela ba apegeng koba tsa matlama ka ga thaipena ke bona ntho tse thata golo ke bona gaitsela botheaboso ngwana ka lethola motlhankana wa re gantoni ke bona ga bosokampo soteo ke bona ke ngwana ka seletšha tla dingwana somaseko ke batla diwa tse botidibege o ka se tlotse se ko thunga gwa peipi ga ke a šwana peipi ke ntse ke phela ntwa kwana ke santsane ke tloelwana ge e getile ebe kgubedu tlotisona ke ngwana ka mafota motho wa maqarantšho go setsa sethunya sena dibulete se sona le thoe nka matlhalo ke yana ko o tlhatlhelele ke batla ka matlhaodi o qobetse monwana o ba botlang ka itlhong la gago goba go bana elona ntwa makauteng ga e le nna mogena paku ke sebetse sa po ke gana go betwa ke nyatsa banna ba mphopoletsa melala go eteng kwana thabana mogena lapeng kwana ga ntho e sele sa keng bona ga bo matsepe e ntshwena ka llefubedu ga e tlhaba ka lona e ya lenyametsa na ka lepo o tlhaba go kgopame ke batla o tlhaba o punyeletsa go feta mana o fetsa matswafo o punya lebete moswang o kgele ka mpeng o mošanyana ke bua le wena mogena phakiso motho e ke mo ratang le tempa laka ke batla o buetsa mogena dikgobe wa ga mokwatse tiraišageng batho ba sewa ke a lelatlha ke mpa ke swa ke mathata a lefatshe mathata a fatshe re la ntlhole